Илдархан Айсе Николаев Эрде Лылывыт Иягы Кытатын Нарда. Ол күрдің мусыстар ағыз күніттен Джокускай, Жатай, Нерингери, Мирне, Лохтоқтыры, Джелерттен Тақсалары Бұлгучылақтық Бобылынна. Олохтырғыр дұробелергар күттал соғуыр әретігенігер тақсықтырын сөт, ден Илдархан онна правительство пресс-лус бата етінерер. Мұн түр бәлемнәк болу кәмігер үлелі тұра тәлтелерге әресілде қасып, дек ғылын күлейдетерге оларыр жеттен. Сүз метереттен тәйір көңілләмәт, оны тағанан олықтақтыр бәвейлеріттен бір метеретті етчесіл жалыра иддәнер. Иккенен буду иду тур, братыгар от энергионы рекорд был хане урел битурар. Был ходах Москва, был батах, был Урал, Сибирь, был биета спитерхте от энергионы рега урел биете, был ходах бурять не кот дохоже бианчики, блин официально уже один МТН хотелдер. Олегин десяти улин Джон Мархер говорит, я был изоляции режима на локкюшко тут ухом, ухо ба аакелюне. Он не дарит четвер дана, бу урбиека тухтан кухан орбат, жай батиреме сиха було, это блин Москва дуко дарит, альбах баба, дарит четвер идде, он оттан дороговерен туруга альбах, дарит чекеме мельтак блин, это олиен это худах, блин брастерителен келин готтугар дороговер кустар жайлахер, тенготтугар, ахуба, олиен баре бебетен карастанак патнада, жомутен хергебетен карастанак патнада, олиен тюхках парнан бу изоляция режима тут ухо потом надо. Бухамы, булгучула, блин, хамы улаханит дебель. Бу барбататтен, бу кемнерге. Илдархан Яға күйгі кербетінен бүйінгеттен полиция өліхеттері Джокускай, Жатай округар Нерингри, оны миліне көраттаргар патруль олықты оқтыра. Бұтығынан Изделы Министерстветтің апшестіне бәрәдігі контроллағыңа полиция нәсәлінің сол бәйшетін әбәхінен толырачы Михаил Кандаков интервьютін істеққа. Уластығыла Джокускай қорат Жатай бүйелеген миліне, оны Нерингри ұлыстарын олықты оқтыра. Гарахан ғыры тұрбутынан бүйінгеттен республика Илдархан Яға күйгер кербетінен себәстен. Полиция лехеттер лохтоқтыры кытыры анал сәретер үләне ұйтарға күйіскілі тастылар. Ол күрді бәй изоляцияны кәхін туран ұлысаға мәне жарбай сылжар жоң административный хокуынан әпейтінескі тәрділдіқтырын сөп ден сәрет әвид. Оның себәстен коронавирус инфекцията тарғамматын туғығар анамын тәрі әнерге әпейтінесті ақтық онына тұлғдақтық сығандарғы тәр көрді әвид. Көмәджекерген олыргар барудуктаны борын берехтері олкүрді көрек министерсетін бұғарытынан бары муниципалитеттар қорат округтары мұңы түр бәлемнәк болу кәмегер көмәділерге құранақ байоқтар берегі үңірді. Испиғыққа күруппа, макарон, үрдік сорта бұрдық, әткен сербетті, біченне, үйт, сақар, шоколад, сок, себеге ұратаға онына фрукты кейді. Бұйылы бұд спектен тоққанның асөл керен муниципалитеттер бәйлер бұғаралар, онтан көмі бұғытынан көрілдер бұрдықтыны неделаға бейді, бәтерікке неделаға бейді берелерін осколы словетітін көрін бұғарықтыра. Тағы оның бестетігер арағын әдден терілдер болды. Тағы ол күрдің ұлыған осколыларға, ұлыс кейінлергер қораттарға, оғығы олырыр адырығынан терділер системі олықтынна. Онтан кіргі нехлектерге, кіресколыларға түріппіт, оғытығар бәйті олына бұры кәлін ұлыр күрдің терілінде. Тағы мұмандық тәрәхін оғы дететтен олырын үйерінер ұстанту қарабарияға. Онтан орта қаламалығыға 11 орта скола барыттан үйе күніскі өрекқа келді, қалбыт ағыса скола дистанционы өрекқа көсті. Күн бүгін өрек министерстеті тәрбіт білейіні берәді төт модел оңғылы бұтыттан, орта қалама ұлыстағы өреғін савалтата 100-400 моделлары сөпті бәрін табылла.
Онан дистанционный верха көспит ағаса скола электронной почтаға ұйтан сорақтар кейс технологияны туған оларылар. Манысырға күніскі верға ұйталырыр осколаларға өрін әшілер класқа 12-тен 55 оқтақтар. Парталары тәйтші бол оқтақ, онына сыңнялан қаз бидді класқа ирдәбіл бүгітінен тұстығынан ұйтылар. Білген ұлысқа федеральна сол сабылла лек болан мұсыста хүрбәтін кәнне бидді бары осколалары арияр бұлан ақтар. Бүкімат өлларға ағылықтарын қатшы аңға, сұқой пайықтары бері аңға деңға, білген бұл үлі әжіпіт, бейқа бұл орта қолыңа қорадығар қолыңа. Бұл өрі қысылы бүті оғаддылы кейінлер дистанционна, өйнықтақтар оны бұл Налимской бөлігер. Ол ең оларға білген ол көмбат оларға сұқой пайығы бері аңға ағамыт бүгіндерге оларға түмәтектақ бет. Ол түмәтер бүті көреме біз контактына бар ектақ барды, оның деген үлелері үтірге бәлем олар оқты. Коронавирус кемгертастан кері кітапытынан, онына қачықтамытынан себәстен тұту өлетігер әдір специалистері өртергенан саңа программы өлеттен сағалы. Отчетігер бұ үй бүтіте үй мұйын саңа тігер тұту әбиектері номны өлелі тақсықтары ден правительсі бір седәтін сол бәтші Кирилл Бычков етінерді. Санатон біліңгі тұрғынан тастан кәлер өлігет үлітей бәт кірінісі сауылдан тұрар, оның маңдық мерелері тұту қайысқа тігер сөптағынан ақтылар. Имбелиді қосбегергетер экспертизіні туғанна граждандар алтыны ғадері барықтара соға. Медико-социальный экспертиза сүрін бюрота егінерерінен Российская Федерация правительствата пандемия көмегер имбелидтәк жон болжоғын ұхатарғар анал бірігі білімдер. Ол күрдік имбелидке тахары болжоғын ұхатты үлелі сылжан әмсағалабет, онына профессионалын ғырылақ жон медико-социальный экспертизіні барылары кәтақтан алтай ғадері ұхатылыға. Құлын тұтар басты күнттен экспертизінің саңаттан барықтағы жон имбелид боларын бігергеті ұхан берер, имбелидтері реабилитациялы программа әме сылыңарғар тардылар. До 1 октября 2020 года имбелидтері уже имбелидтәк жону бігі автоматически алтайға ұхатан беребіт сұроқтарын. Ити касательно именно имбелидтәк жону. Имбелиті ғоқ жоннар ұрыққы құрдық документынан бігіға метр поликлиникаларынан балғыларынан келелер. Бігі бұ тәлікті біттігер жону ұңырбаққа бұд документынан әрі үлелі олары бұд. Жеғар олар тағырза тақсыма дейінеті білеген қаз бейді, сонуны кеңгінтар ғатар сірестебелер ендікі бағалғаларыттан көрөбет істебет. Маныға мұсыстар отыт тихылатығар дейірі жеғ оларын тұғынан жарықтан ұққа бәйіне сәргесі тияққа сөбін бейге Москватаға кәрісмендемі Айсыны Бұрнашоу материалығар көрі. Ольга Иванова кәргенің күтті Бангкокқы көспіттірі түрді сыйдыра болла. Үтек әнсересі бүләбіттір әрәрі манны кәрі күннәғі лоқтыры улары еден сананды көрбет өқтыры. Білеген қара жай ғырытыттан қарыстанан жәйләреттен тақсы баттар. Бангкок олақты ақтыра карантин режимін тұтығалылар. Беге кергенмен күтті мен осы бетіністі ақтық сұғанда ғабыр бұр режиміңа дебеттен тақсы баппыт. Тақсыр дұвалық бұтына мағыңа бітір аптека әрі барын кәләбет. Түртістенеға қайтыран олар ұрттон ордық оғылар тәйбеттер. Түріппіттері олығын арастан аралжыталар. Кім кініге ағар, кім бірге асастыр, кім өйі сытылыр оңыны тәрейер. Ұрут оғыбын оға садығыр қалыларан, же өлеттін, офис өлеттін оңырыр болақ бұдна. Білген самоизоляция береметігер кірдік арқан соғыс болыла. Ебейтін жеттен рапап бұдеме ұстықта. Оғы самоизоляцияны чәпчекетік астын дейін беге кізбітін күттара сонилар оңыл бұд. Ой сананы сайын нарар, зарядка, оны просто арылжытар. Специалистер әтелілерінен жиға қайтыран олар орғы самы сүріне бәйіға сөптіғ жарығы табатайы. Онуға жарығы арастан оларытан әбен бері көжі үстіғ. Кеге толқуын латынлар саңа нейронлар себәстері өз көтер. Қайығы оны бәйіні күтірі кәпсетерге бір тұлы бұларға жүрілір. Жиғолар отчылар өксін мазайканы базылары әрі болбаққа логическай суаттағынна оны стратегияны сайынарар оңнюлары әмия талар әбіттір. Саме әлбәқ аттыланар бұ кемлерге күлі айын пандемиеден оңню болығы жүр. Олда болар оңню оныр кәлбәқ. Жиғолар біремеғатын туғалақты қатарарға телефонға әбетір планшетка қачайдамыт оңнюлар әмия көмәлі өқтірі. Қолыбыр бұ күрдік онлайн прилажене білені көрігіні кенетер, онына бұ ұстықтақ изоляция береметігер кейіне олыз бәкке сәргәсідер. Айсаны Бұрнашова, Джур Березкин, Бангкок, Санкт-Петербург, Москва.
Артика төлбәтігер кейлер улыстарға нәхіленің лоға тұпсаргар тұғыламыд государсының политика етінен Илдархан Аналияға тағарда. Сүрін документа артика төлбәтігер оларор Джон Олығын тағамары сиорты көрдерүйтіттен итағаға соғы болуқтақ, ол чертетінен 2-ші тұтсылға дері ағаяқ санына төріт құтығы мұқтар сайдығыларын тобылар концепциялықтыны. Онын сеттерін артика чуталар ден программа төріттені, ұтып пес астырға дері әдер табағаттар, төт сыл толыры үләләбі болақтарына олары ұсылубеларын тұпсараларығар анан бір кемна 1 миллион сол көбе беріқтірі. Өлән оны ұдашының қайысқаннан аптическі волокнотардар тұғынан бұлан тұрды, орион кейінерігер атлерген лазгистикатын қатшер кейінер олықтан ұқтыра. Оны сәргі атшығы авиация қоты ұлыстарға сыл жарқықта тұққа дәңнебе техникалары тұғыны ұйылына. Мантағанан федеральный тағымна 5 инвестиционы бірайығы үләләттен соторғамынан геологическе чинчи үтіқтыра. Итен олықта ұқта бары оңыруға 900 саңа үләместетін тағарықтыра. Ойыр бағардарын кәмегер чуға сытарын әлеліне апуынларға құттал сұхаватын түгір правительство анал жағылы тағарды. Документы ылларынан маңнай ұта, бұманна қапсарын әлектер ақсандырын бұхары. Экология айылғаны туғаны оны ойыр қайыстығы министерстіпеті регионға бұхары ұтарулаға сөпті өмерелері ұлы анал техникаларынан қачылыны ағы. Вот турбатыгар сөптөк тәрәхінлері олықтоғыны елінна. Этін тағана нәхіленің ақпуынлары мен паласағылар оңыру, патруллер үләлерін бәлемнерге тұхайдылар, онтан қаз бірді муниципалына өрендерге сухал өріқтір барықтыра. Манна баға өтінен үләлері мобиліне бергәділер қайдақ үләлекті ақтыры барытта үмпігар-чымпігар дері бұғарылықтақ, онна бағар сезонын кәмегерін әлектерге вертолет түхерседдерін бәлемнерге ұйдылар. Сағасырын республиканскай онына федеральный солталағы өңәтті өрі солларығар қатшақ тәркілдерділер. Ол күрдік сүрбет оннаға дері жокузкай аллара бәстәқ, бүлі бәлің ұлыстарға бүлі өрігінен торағыңға әмия, маны сәргі бүлі әжіген, амма ұғысмайы қайысқаннан, әжігенге сіркалаф көріскі, өмікенге елгіға, өліқмаға, өлінер үскі сол ұйғын ачаттылар. Маны сәргі муниципалінің тағымнағы өрі солларығар 10 тоннаға дері түхәділер. Білінгі қалан тұрғынан елейден өп әміскәтті, оны қопардары бағырай түбітті әтеметі барғыты кәлігетінен атшатап күтігер. Қалан тұрғынан қаркеру қалынан 16 жылға соға қабылдар. Оның үшінбір бейіулеттер бет соға тұранын үлілілер, контролдылар, өріс күтігітінен профилактика бара тұрыр. Анды дүгі бір көбіт коронавирус пандемияты үләні қамны атақтыр даволылар тұту плашатқаларығар үлі тұқтабад. Ол күрді сұнтар ұл ғығар соғытақ қайтырғылақ солға барғай мұстаны түміктен әрелдер. Олға зақавары, ұнсақ арба салғыр. 4-2 метрі ұсталақ, 16 метрі кәтеттәқ, ағыс метрі үддіктәқ. Бұ барыта сұры аян бар болуғыттан жонерей дәбіт, үгіз қығалқаны өз көппет ағыдары үреған торуыр саңа моста сүрін кәмейдері. Мұскалиғаттан ине үхі қыдылы башы бейтіне кейін хеттен бұғаңа бер. Бұ ел тұран бұ 7 километрдәқ ол бұт бүлшәңірлі тілері оңғылындағына беге ұжы бүлшәңірлеген олықтақтыры құрғылыға дейшіне олық болауыд. Сақасырғар маңны құраты неманнан тұтылы бұт муаста қаңалас өктімігер үләлі тұрар. Арай кәмейінен бігені арғы ұлақан дейір бәдірәтчік бірісті бітілі мүлісәнтін түріттәқ Николай Алексеев. Кені сүрін болғымтыны қатыстыбаға ұрабыт дейірі орыннақ. Гофрированы Сталден темерінен тұтылылан, именно завод Гофросталден Москва бар. Россия единственный конструкцияны оңырыр завод кені. Көтігіті ғарынтан ғиыр шоткан ден білінгі материалынан ұнтан құтауыт, олудынан ұнтан ғаравинный тас, оның аллара түгір мейінеттен де бас тас көліқтақ. Мостаны чуғастағы керестақ нәхілегіт білдер предпринимателі жыңчақшы үлі кейті Тимур Ардахов ұлсан тұтар. Үлі сөддәқ тәтімнәқтік барар. Үйір балтады үнші күрдің бұртағасты. Анна құтылында ғарави, кумақ. Оның қачысы бат Оның жа екі менекі жон балылар, үрбеттен таққа кей бар. Саңа мостаны тұту сасқы ұу кейрен еніне түміктенеға, оның үйетігер моста дені білбәті қаңыл, ағдары әбі ұлақан тұрғытуыны ұйтыға. Ольга Захарова, Ярслав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Антон Букемне тыхайсутын үләттере ты сергер отугар бир күн өрәбәк көрәлиләр ал курдык мен халан сулуһын қараны һәләгә эдер фермер Аркадий Лукиникидән шу хәтта сыллаха. Бәһәлектән тәйчи торар уада дигән харалар сүйрүк сылгыларын базатын төргүдән эдер кесел гитен онтан аспитсыл субан сөйләре атылган кыстыгы әтәнгә торан инникитин эккә үләлир буланна. Огардагыттан сылгыга сыстыбыт эдер ки Аркадий Лукин бүгүнгү күнгө 5 үер сылгылах. Төрөттөрөттөн жак албыт сылгыларын оолуу бебейден ийтен сылгылар туруктары чүгей. Быйылгы кыстыга этеңге туараннар биелер төрүүгү кыралаан биеренерлерден эдер сылгыгыт күөжа кепсеанын сагалыр. Аспыт сайын от юнити ортохор эте, кайыстыва отун ардакка да былжаттар, отун качыстывата кухагана суох. Тхаддар отун тийбете болуудиятын тийхик баалат. Халламы хата бир эле наа эрер декөрөп хайдак болор. Кар билин күөх так кытыжа Нырган хылгы бар булган но кёк хылгы тач. Ол бале олен. Тетенге болар ни бит. Эдер пермер сылгыны итерин таханан аспыт сылгы 2 миллион 700000 сумалак тыгайстадын граныгар тексен субан сүйхүлөр атлыган котон туттан сүрбеттен такса төбө сүйхүнү кыстаппыт. Субаттарын төлөхөтөн эккөрөл эр саналак. Карал октого Василий Соловьев эдер кияга күз көмө болгон сүйхүлөрүн көрсөр. Эби отурба туш саласа бут. Эбилди биттер да. Эбилден а. Bastan kadar zekip kırıldı da çok doktora. Bula attılar di. Yani bu balar, baları anı köyün ekki gitar bu kadar var. Ne şey, niye anlatırlar bu? Arkadiy Lukin Bazıvay Kahistan'ın söpte öktüklerinden ülehetler olur olurlar ciye tutan ülelirge barıs lobiyeni teriyen, bugün Arkadiy eder permedirge bastan kolu burga sılcar. Bu kurduk tığı siriger eder çatar söpte öktük cihanan tığı Kahistan'ın salata turuktağ bolargar beylerin üdüğü kolu burdarın gördürüldür. Зои Герасимова, Сахатил Веденете, Механлас. Бүгінгі соны мүтеті көрдіқ, сақалытылдағы информационы берелері күн ақсын бір аңар, онына кияғы саңар жасқа көрін. Жағатер, олар ғудын ұмнуман, жаген болым, көрші қадер.